Alıp sezki yerkem Rözün var on türden Jayau aytay kürkem Я являюсь представителем большой фан-группы, которая была организована недавно. Здесь много ребят, которые с ним учатся, студенты КазНУИ, Университета искусств. Поддержку нам также оказало Министерство культуры, Акимат, мы очень признательны. Хочется сказать ему большое спасибо за все его творчество. Мы все его очень любим. Он очень высоко поднял престиж нашей страны, нашей культуры, нашего языка. И я думаю, что невозможно словами выразить то, что мы испытываем к Димашу. Я думаю, что он чувствует тепло наших сердец, несмотря что он находится далеко от нас. Мы будем его любить всегда. Мы ждем его на родине с победой. Біздің университетте оқып отырғанына біз өте қуаныштымыз. Біздің қазақ елін, қазақ өнерін, қазақ эстрада өнерін үлкен дүниежүзілік дәрежеге жеткізіп жатыр. Мынау осы біздің Шабыт университетінің студенттері әрқашан қолдаймыз, ұстаздары барлығы. Әрқашан жоғарыдан биіктен жеңіспен оралса, біз үшін үлкен мәртебе деп ойлаймыз. Димаш, біз сенімен біргеміз, біз сені қолдаймыз, тек қана алға. Қайтейін өтеңнің ошалғанына. Елбасының қолдауымен, Мәдениет министрлігінің қолдауымен, әрине өнер университетінің түлегі болғаннан кейін сол өнер университетінің қолдауымен болып жатқан осы бар қолдаулар Алланың құлағына шалынсын дейміз қазақша айтқанда енді. Имашымызға ақ жол, жолы болсын, біздің қазақтың туын желбіретін нағыз керемет жеңіс осы Димашта болса екен деп тілейміз. Димаш, сәлем! Сен біз саған сәттілік тілейміз. Сен ең мықтысың, ең күштісің. Достарың сенімен бірге! Димаш бауырым, өзіңе артып отқан үмітімізді ақтап, елге жеңіспен оралуыңа тілектеспіз. Димаш жасасын, Димаш самбасын, қазақ халқы тілеуін тілеп отырады. Өмір жасы ұзақ болсын, тіл көзден аман болсын. Димаш қолдас, Димаш самба, саған сені жаса, жаса, жаса. Қайын ауа. Жаса ба. Әрқашан жақсылық болсын, Димашымыз алға, Димашымыз самға деген тілекте бола берейік.